Kan pasalṭha pawl, zahnak cibai ka buk, nain upatnak ka lo pek hna i, ram le ram miphun hrangah taksa, kutke, thisen a pektu hmuahhmuah hi nain upat ka lo pek hna i, si, tuṭum hi kan hrangah golden chance, kan hrangah khuai tumpi si vekin Kawl ral hrangah tla khuai tumpi si. Tuṭum Chinland i a rak lutmi ralhrang pawl hi tuṭum ah kan neh le cu Chinland sungah hi ra thei ding an si nawn lo. Kawl ralkap nih tla an theih tawk thazaang thawn in ra nor. An hrangah tla tu election yuikaupuai hrangah an theih tawk an rak suahmi si. Khakha kan neh thei, kan nam thei si le kan hrangah cu Chinland zalennak hrangah sangka ong awk vek si. Kawl ralhrang hrangah tla an rak neh thei tawktawk ah a chikhan sakhan hi kuk an lak vivo le kum 3 kum 4 a rak zalen ciami Chinland tla Kawl ralhrang nih hmun tampi umnak hmunhma an nei sal ding. Curuangah chance rori si. Cun tuni hi Hualngo ram zalennak kum 2 kimnak si. Tuni bak hi Hualngo ram sungah ralhrang kan neh ṭhehnak, ralhrang kan thianfai ni si. Ni 13 ah kan ṭhuat ti, ni 13 ah Yangkim, tuni hi Hualngo ram hrangah cu zalennak ni kum 2 kimnak si. Cumi ah ṭaiṭai sainsai Vaurawng ah MOD hrangah ka rak to i ka lungtla awi. Kawl dan takin cu ka cinat zet. Hualngo ram ah Kawl ralhrang pawl pakhat hman um nawn lo i kan dawisuak ṭheh ni si. October thla in kha Kalaymyo ah ART 72, ART 42, Y12, Y8, October thla sungah voi 28 Kalaymyo ah a ṭum i ralhrang thazaang an chap awk, an phih awk, ralhrang thazaang an ret awk. Khami ah a cian phin pian hmiah i kan ṭuan le mi 1000 hrawng, mi 1000 hrawng Kawl ralhrang kha Kalaymyo ah inn ah an suh ti kha tungtat thei si. Khami sin kha an thok i Nagapa Sisinyi an ti i Tama Kuku, Tama Khunkhun pawl nih ralkap thar Sinmu Mathan Mani ah upari i lutmi ralkap thar pawl thawn Kalaymyo le Tamu karlak thlengchuk thei dingin sitcawng pakhat nih minor Kalaymyo i a um cia ralhrang thawn hi inn a 1500 hrawngah kan ṭuat kan khan hman. I Tamu lam kha an nor i Tamu lam nortu kha mi 700 hrawng an si. Yang lo, Yazu lam, yang lo lam tiang an nor i. Cumi ah kha, cumi pha in kha, Laitlang lam kha, Khaikam in Mualpi lam in sitcawng pakhat, Thuma, Thaucian, Nachawng lamzin in sitcawng pakhat, khatin kha in rak nor thok. October thla sung ra kha MI 17 helicopter in voi 26 Tedim ah minung le thilri an thlak lala. Khami in kha Tedim in Taingen lam sitcawng pakhat tin an ra nor. Curuangah Chin Pyine ah Chinland sungah sitcawng pathum in Kawl ralhrang nih in ra nor. Cunah kan theithiam dingmi cu Kalaymyo ah ralkap thazaang an chapmi hmuahhmuah hi 1500 hrawng an chap ah ṭuat thei. Kha 1500 hrawng ah kha nauhchian um loin le a yan in a um loin an nor dan lo. Tamu lam normi kha 700 hrawng ti si. Khami si le cu tu Tedim in a Taingen normi hi minung 400, 500 timi kha a si thei lo deuh. Cuvekin Mualpi ihsin rak normi tla minung 700 hrawng ti si le cu 1400 an si zo, Tamu lam nortu um nawn lo, Kalewa la, Nachawng lam nortu um nawn lo. Sitcawng pungsan in an feh le hi tampi vekin a lang duh zet. 200, 300 hrawng veve cio in in nor ah kei cu ka ret. A tam bik ah 400 hmun hrekkhat ah cun Kawl ralhrang kha kan ṭih zet dingmi a si lo. Ia ti le cu, i tu ah an sit ka za dan, an ral liang lo dan zoh zoh tikah hi lam Tamu lam kha an tawp lala hrih i Tamu lam in ah khan Nachawng lamah an ra hmang sin ka hmu. Huibul ah rak kaimi tla ah 500, 600 an ti nain CDF Zangiat thawn kan biak aw vivo i 200 hrawnghrang lawng an si a ti. Cunah tu MOD hrangah fund kan hawl ti, tu i ral do thok ding kan si lo, kan ral kan do rero zo. Simianna pathum ah ṭhen in ral kan do rero. Dai ten ral kan do rero ko. Cun tu ṭum ah Kawl ralhrang a rak kaimi kham a har zetnak bik pakhat a um. Mipi, inn le lo tlansan duh lomi mipi an kaimi pawl kha hmaiah an rak hruai, lamzin an rak hruaitir. I Aklui ah voikhat kan rak khamnak ah kha, khana ah tla kha lamzin in a rami hi 40, 50 hrawng lamzinpi. Lamzinpi ra lo i, lamzin si lo i, hramlak hmun kip ihsin rak pawtmi pawl kha 40, 50 teten kha mipi nih lam an rak hruai. Cun an feh dan kan zoh vivo tikah tu an phingchuk theinak hmun pohpoh ah kha a ṭin a dam ah me an thlaktir, form an phihtir i khami form ah kha letbui an hniktir. Letbui an hniktir. Khakha an tuah vivo. Hramlak i relmi mipi tla kha mipi thotho an kai i an hawl suak i khakha le form an phihtir i khami form ah kha letbui an hniktir vivo. Me vote an thlakter hrim si. I phit phit miau miau in ṭha tein kham vivo i lungrual tein kan kham le cu hi ralhrang hi kan kham thei tengteng ding. Voi tampi tu Taingen lamah tla kap awknak um i Zoland thawn tla cheisen hi nai hin kan tuan tlang thotho. Zoland nih kha Tedim to Kanadi tlang karlak kha an let hluat tikah kha kannih nih Aklui kan let hluat, Aklui hnu in kha Taingen, Sualim tiang hi tu an nih an ra thleng. Kha tikah cu Kali, Taingen, Tedim lamzin cu an ṭhingchuk ngah. Khana kha kan thei dingmi cu media online ah tampi Rih Hualngo ram an rak kap ding an ti, a hla tuk. Kawl ralhrang nih a ṭhingchuktu hmaisa bik dingmi cu Kali, Taingen, Tedim, Kali, Taingen, Falam, Hakha lamzinpi kha kum 4 leng a let hluat ciami lamzinpi kha ziangkim hrangah ṭhingchuk sal a tum ṭheh ding. Khakha cu a fiang tuk, an sitcawng feh dan ihsin. Khami pawl kha ṭhingchuk sal ṭheh a duh ding. Hakha kha kum 4 leng, Yikha, ziangkim poimawh khualtlawng tla ngah loin vanzam lawng, helicopter lawng a kui nan ziang lomi kha Chinpi ne i Minglan mah ji kha ṭhingchuk sal a tum ti kha a fiang tuk. Cun a let hluat ciami miuh, khami pawl a ṭheh hnu lamah Tonzang lam miuh ne hi lak sal a tum ding. Khakha a u ṭi chiat si. Tampi nih Hualngo ram mipi ṭi dingin le HPO, CDF Hualngo ram an ziang lo tuk ruangah Ziang kan ti ding, an hmu thei lo tuk ruangah Rih ah kan tum cuti kha ti an ti. Rih lak lo in tla Nesa Kung Tuai kha a fehpi thei zo. Khami lamzinpi pawl a ṭhing chuk thei le cu. Kha khal le hluan lo dingin theitawk kan zuam. Hi MOD ti hi tu ih thawk lawng si lo. MOD kha malte kei rel deuh ding ih, himi Sitcawng a rak hluksia thawk, Kalemyo lam a rak hluksia thawk ihsin kha Chinland Council tang ih a ummi pohpoh nih kha ralkap kan thawh cio ih Sitcawng pahnih ah kan ṭhen. Ral kan do zo. Khuinak khuinak ral kan do ti cu, Sitcawng tin nih khuinak ral do ti cu rel ṭul loin a tam sawn nih cu nan thei ding. Ziangahtile, CE tarin kan thukpian lo nan theitu tampi nan um ding. Sitcawng hnit khat tu ah, Sitcawng pahnih ah kan ṭhen lala. Falam lam, Uibula lam kham ding thawn le Taingen lam kham rero pawl thawn tin kha Sitcawng hnit kha kan ṭhen aw lala. Ral kan do rero zo. CC kuttang ih ummi MOD kha lungrual ten phuai tin nih ralkap kan thawh cio ih, ṭul zatzat ralkap kan chep bet ih, khatin kha ral kan do rero. Tu ah tla, Taingen in hmai rak nor dingmi Kawl ralhrang pawl kham in ral kan do ringring ko, kan do rero ko, sunzan kan do ringring ko, khuasik lakah kan do ringring ko. Ih kan tungtat thiam dingmi cu Kawl ralhrang kha cu ṭin in October thla hlanpi in kha Kalemyo ah in a an su rero zo. October sungah helicopter voi 26 in Tedim ah in a an phih sal. Kha Sitcawng kha Taingen lam a rak ṭhutu cu an si. Mualpi in Sitcawng pakhat, Mualpi Sitcawng le Tedim Sitcawng an fon aw zo. Cucu kan kham rero ko. Media pa thiangte nih le kan ralkap pawl nih an kham rero ko. Pathian zaangfahnak ah tuni tiang cu kan kham thei hrih ko, kan kham thei hrih ko. Ih hmai rak nor vivo ding kha kan kham thei hrih ko. Ih cuvekin Sitcawng ṭin in tla a hnaṭuan ding a ṭuan ve rero ko. Khakha tu ih MOD hrangah poisa kan hawlnak cu a si bik.